Nang betiga baranak tuh takapit. Tahu kah nang betiga baranak tah? Tahu kah? Nang betiga, ampun kai nang betiga baranak. Ampun kai. Takapit lantai nih. Takajut berdiri. Buak. Bah, kada gegempangan nih raum panjanak. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي قد جعلنا من أمة سيد المرسلين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي أرسله الله رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وأتباعه وذرياته أجمعين، أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. فقد قال الله تعالى في القرآن العظيم وهو أصدق القائلين: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: المرء مع من أحب. وفي بعض الرواية: يحشر المرء مع من أحب. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين أجمعين. Yang sama-sama kita muliakan, para habaib dan para syarifah, para alim ulama, guru-guru agama, tokoh-tokoh masyarakat, tetuha-tetuha kampung, rombongan maulid, serta hadirin wal hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, dan seluruh panitia Musalla Manarul Huda Kuala Kapuas yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, thumma alhamdulillahi ma'a syukrillah. Segala puji dan syukur milik Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kita nikmat hidayah, taufik dan inayahnya, sehingga kita pada malam hari ini berkumpul bersama dengan tujuan dan niatan yang sama, memuliakan kelahiran bulan Habibuna Al-Mustafa. Mudah-mudahan perkumpulan kita di malam hari ini menyebabkan nanti kita berkumpul bersama di dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam marilah selalu kita ucapkan ke hariban junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para sahabat, kerabat, pengikut, zuriat beliau sampai hari kiamat, yang mana dengan berkah beliau kita dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai sebaik-baik ummah. Dan sebelum ulun mengisi acara pada malam hari ini, terlebih dulu ulun banyak-banyak minta maaf, minta halal, minta ridha, minta ampun lawan pian-pian barataan. Jikalau nantinya dalam penyampaian ulun, tingkah laku ulun, kata-kata ulun ada yang kurang berkenan di hati sampian, jadi berilaan barataan zahiran wa batinan. Dan tak lupa pula ulun ucapkan ribuan terima kasih kepada panitia pelaksana yang telah memberikan kepercayaan kepada diri pribadi ulun untuk mengisi acara pada malam hari ini. Dan mudah-mudahan ulun dapat berkah dari pian-pian barataan. Amin ya rabbal alamin. Dan terima kasih kepada ayahanda pembawa acara yang telah memberikan waktu dan kesempatan kepada diri pribadi ulun untuk mengisi acara pada malam hari ini. Ulun umpat batakun, biasanya di sini bulikan sampai jam berapa, ayahanda? Jam berapa? Jam 12. Jar halusnya wani jua menantang nih halus nih. Oh, hibat ulun, masya Allah. Ulun tangah maiti nang di muka nih. Nyaring nyahut, nang di belakang tanganga jua, sekalinya guring. Allahu Akbar. Masya Allah, himung ulun melihat pian. Malam hari ini kita sama-sama gembira. Kenapa kita harus gembira? Yang jelas imbah ini makanan. Makanan kah kada kah? Makanan kah? Makan kah? Kada ja. Gasan ulun pulang barakat pian ya kala. Kenapa Allah memerintahkan kita lewat Rasulullah, "Qul bi fadlillahi wa bi rahmatih, fabidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un." Katakan olehmu ya Muhammad, bi fadlillah, dengan anugerah Allah, wa bi rahmatihi, dengan rahmat Allah, fabidzalika, maka hendaklah dengan yang demikian anugerah Allah, dengan yang demikian rahmatnya Allah, falyafrahu, hendaklah kita bergembira. Itu lebih baik daripada apa yang kita kumpulkan. Al-Imam Ibnu Abbas dalam tafsir beliau, ada tafsir yang ditafsirkan kadangkala dengan ayat Al-Quran. Wa bi rahmatihi ay wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidak kami utus akan engkau ya Muhammad melainkan menjadi rahmat bagi sekalian alam. Ada tafsir Ibnu Katsir yang ditafsirkan dengan hadisnya Rasulullah banyak. Tidak ada rahmat yang paling mulia, tidak ada anugerah yang paling agung melainkan adanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita tidak akan ada kalau kada ada Rasulullah. Bulan mulia tidak akan ada kalau tidak ada Rasulullah. Bahkan Baitullah di Mekah Al-Mukarramah tidak akan ada kalau kada ada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena adanya Rasulullah inilah penyebab Nabiullah Adam diturunkan ke dunia. Caka Nabi Adam di surga, kadada pian. Bujuran kadada. Nabi Adam di surga, di surga itu baranakan lah? Ayahanda baranakan lah? Baranakan kah? Bu. Bu. Bu, jawab, Bu. Kada mahirani. Takajut kah? Ulun di Nagara, ayahanda, ulun kajuti kaya ini, anak urang, jar ulun mati jua sudah nih, mati anak urang nih. Ada jua saikung paninian duduk sidin mangantuk, nah, di bawah speaker. Ulun kajuti di sidin. Jadi ada nang manggawil, "Guru, guru, sidin jantungan, guru ai." Astagfirullah, jar ulun. Ulun kuciaki, "Ni," jar ulun, "bila pian sadar ulun beri madu." Mendangar diberi madu, cagat sidin. Ya Allah. Alhamdulillah, jalan sidinnya. Dalam surga kada baranakan. Mun Nabi Adam lawan si Hawa di surga haja, kada ada kita. Karena Allah ingin mendirikan khalifah di muka bumi, Allah mengirim rahmatan lil alamin, turunlah Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam di bulan Rabiul Awal. Wa fi ba'dir riwayah, pada sebahagian riwayat, Abdullah, tahulah Abdullah? Tahukah Abdullah? Tahu siapa? Bagus pian menyahut. Ngaran pian siapa? Muhammad Rapi kah? Kahpi. Masya Allah. Ulun kira Rizky. Alhama fi qalbi Abdillah. Manakala Allah ingin menampakkan hakikat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jisman wa ruhan, ada jasad dan batang tubuh dan roh sidin. Karena ketika di zaman Nabi Adam, berpindahlah nurnya Rasulullah kepada sulbi-sulbi yang mulia, rahim-rahim yang terhormat. Sampailah di sulbinya Abdullah. Pada waktu itu Abdullah berumur 18 tahun. Abdullah ketika mengandung nurnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idza marra fin nahar, ketika Abdullah mengandung nurnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau berjalan di siang hari, intasyaqa minhu rawaihul miski wal ambar, tercium bau minyak harum misik dan kasturi dan ambar yang sangat wangi. Minyak harum kasturi, tahulah pian kasturi? Tahukah? Kasturi. Kasturi itu macam-macam. Ada kasturi buah, buah kasturi adalah Martapura. Ada kasturi nang sapupunya tikus itu, bau mahong itu. Lain gitu. Minyak harum kasturi aja berturun-turun. Guru ulun di Makkah 20 tahun sidin betamuan minyak harum kasturi nang nomor satu tu jar sidin, dikasai ka baju jar sidin, di sakali menculit, ditapas hari-hari jar sidin pakai sabun, samingguan masih bau harum. Wah, ini hebatnya kasturi, harganya gin larang. Bujuran, han. Ketika Abdullah mengandung nurnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ketika beliau berjalan, harum awak sidin. Padahal kada berminyak harum. Karena mengandung nurnya Rasulullah. Wa idza marra fil lail, ketika Abdullah mengandung nurnya Rasulullah, beliau berjalan di malam hari, yakhruju min baini ainihi nur, keluar antara dua matanya Abdullah cahaya, sehingga malam itu tarang. Kada kaya di Kapuas ni pang tarang nah. Lun lihat muha pian ya Allah bercahaya berataan nah. Inggih, diberkati lampu. Bujuran jua. Ulun lihat muha pian ni muha-muha cinta lawan Rasulullah, masya Allah. Nya muha ni macam-macam yan. Ada muha cinta lawan Rasulullah, ada muha manakipan, tahu lah. Orang nang katuju baca manakib tu muha-muha manakipan bagus tu. Muha-muha yang penuh dengan air wudu. Masya Allah, tabarakallah. Hatta sammuhu misbahal haram, karena ketika Abdullah berjalan di malam hari tarang jalanan, sehingga orang nang berjalan pada waktu itu kada perlu membawa lampu, sampai Abdullah diberi gelar Misbahul Haram, lampunya tanah haram. Karena awak sidin bau din harum. Abdullah ini sapadangsanakan paling tampan, tampan, ganteng. Ini bujur-bujur tampan, lain nang tampan tambalan panci itu lain. Ini ada tampan tambalan panci, ada ganteng, ini ada ganting, ada gantang, ada ngapakah itu biasanya? Amun gantang tuh balik beres, amun genting tuh hatap, ya kalau mun genting tuh parak pagat. Ini macam-macam. Abdullah ini bujur-bujur bungas. Pembungasnya sapadangsanakan, saking sidin bungasnya banyak kok. Nah, pakai kalau kalah. Bebinian nang kerindangan lawan Abdullah nih. Saking bungasnya sidin nih. Ketika umur 18 tahun, ujar Abdullah, "Mak, carikan ulun pendamping hidup. Bila pian, Bu ai, Pak ai, baisian anak sudah balig, inya handak babini, wajib pian mangawinakan amun mampu. Bila kada mampu, suruh puasa. Bila anak sudah balig, babinian lalakian, wajib kawitan manakuni, nak, handakkah kawin?" Ujar nang anak, "Bah, bah, nini am nang hadang-hadang bahai saban malam. Cakanya kawa badahulu pada pian." Manakuni tapakalah. Lalu bila kawitannya mandangar nang kaya itu, "Mun kaya itu, nak ai, ayu dangani abah bacari. Jangankan jujuran, nak ai, pertalit haja naik." Ya kah? Bacari, cari jujurannya dulu, ya kah? Nah, boleh ini nih. Lalu apa jawaban ibunya Abdullah? "Ikraman lak. Baik, wahai Abdullah, aku akan mencarikan engkau pendamping hidup. Tapi, Mak, cariakan ulun mun kawa bebinian tu nang zata nasabin, keturunannya, Mak ai, nang baik-baik." Ini keturunan ini penting. Cariakan, Ma, keturunan nang baik-baik, Ma. Wa dzata akhlaqin, mun kawa akhlaknya, Ma ai, bagus. sopan santun kata-katanya, budi pekertinya sangat luar biasa. Wa dzata malin, Mak, mun kawa nang sugih, Mak ai. Wa dzata jamalin, mun kawa nang bungas. Bulih haja nang ngaran mancari, tapi balum tantu tatamu. Bulih haja baniat. Nah, lakian-lakian nang bujang-bujang, ni bujang kah? Pian bujang kah, Yanda? Bujang ja sidin ya. Nang bujang-bujang tu baniat barang. Maka ada amalan nih. Ada amalan bebinian atau lelakian, mudahan dapat bini nang ampat atau laki nang ampat macam nih. Amin ja nang halus nih. Amin ja. Masya Allah. Bagus pian. Siapa ngaran pian? Umar. Mak, takutan ulun nah. Umar ni jagau biasanya ya kalo. Dan pian jagau bila agamanya Allah. Amin. Mar lah, Mar. Pian kena bila panjang umur mau tuha ya kalo. Ya kalo, bila panjang umur mau tuha ya kalo. Bila ada jodohnya takawin haja, Mar ai. Ada doa sekira nih nang mana nang dapat jodoh nang baik nih. Apa doanya? Allahumma inni as'aluka bihaqqi nuri Muhammadin an tarzuqani zaujan salihan, aliman, ghaniyan, muti'an, jamilan, birahmatika ya arhamar rahimin. Ini bebinian. Ya Allah, ulun meminta dengan hak Nur Muhammad bahwa pian beri ulun rezeki laki nang zaujan salihan, laki nang saleh, jangan laki nang salah. Mana laki salah nih membahayakan. Bujuran. Salihan aliman, ya Allah, nang alim, sekira laki kawa jadi imam. Ini bini disuruh imam, laki jadi makmum. Allahu Akbar. Ujar nang laki ayak mam. Nah, ya nenek. Membahayakan nih, kada boleh. Aliman. Mun buhan Habsyi ini nyata kawa jadi imam ya kalo. Bujuran. Pokoknya salawar handap jangan jadi imam, habis ai kisah, kada sah lawan kupiah buruk. Bujuran jua, kupiah buruk jadi imam kada kawa. Kupiah buruk bisa kah sembahyang? Aliman ghaniyan, ya Allah, mun kawa sugih ya Allah. Nyaman bila sugih itu basadakah. Nyaman bangun langgar, bangun masigit, membantu kawan, kawan kada baduit, kawinakan. Nah, ya kalo. Kalau nyaman banyak duit tak. Muti'an ya Allah, nang setia ya Allah, laki tu ya Allah. Coba musti duit banyak, rupa bungas, alim, tapi kejeblay hari-hari. Kada nyaman jua. Adakah guru ja alim kejeblay? Bisa ai, siang alim malam buntat. Ada ai nang kakaita. Nauzubillah. Summa nauzubillahi min zalik. Tapi mun urang alim ke warung itu, inya dakwah. Ulun ada baisian guru, bila tangah malam sidin bulik pembacaan singgah ka warung remang-remang tuh. Takuni sidin, "Loh," jar sidin, "siapa ngaran ikam?" "Ngaran ulun Ano," jar sidin. Sidin bakupiah kada, bagamis kada. Pina betapih ja puluih-puluih. Heeh. Ka warung nang kada baangsuran ngitu. Catat sidin ngarannya. "Ayuha," jar sidin, "luhai ikam. Mudahan ikam lakas kawin. Ampih ikam bagawi sini," jar sidin. Bulik sini manangis, mendoakan nang si Aloh tadi. Doakan sidin bahimat, "Ya Allah, mudahan si anu ya Allah lakas inya kawin ya Allah. Dapat jodoh ya Allah. Ampih inya bagawi situ." Kena sebulan tangis sidin pulang ka warung situ. "Mana," jar sidin, "si anu?" "Anu kadada lagi, kada bagawi sini lagi." "Napa," jar sidin, "kawin dah belaki inya." "Alhamdulillah," jar sidin. Ha, ini dakwahnya orang nang lembut hatinya, kada terpengaruh. Mun kita kada, "Loh, berapa nomor HP, Loh?" Nah, nang ini, yang ini diwaluhinya. Ini diwaluhinya ini. Allahu Akbar, Masya Allah. Ini orang alim nang lembut hatinya. Bahkan ulun ada betamu orang-orang ahlul maksiat, takuni sidin. "Ikam," jar sidin, "begawi di warung ni berapa digaji urang?" "Sejuta," jar sidin. "Ikam hakunkah ampih," jar sidin, "aku beri ikam sejuta saban bulan sampai ikam belaki," jar sidin. "Asal ampih ikam maksiat." Ini dakwahnya orang alim. Mun pian-pian ini nyata baik-baik sudah. Nang kada baik itu nang perlu dibaiki. Mun pian ini sudah baik, nang kaya ini insya Allah bertambah baik. Amin ya rabbal alamin. Kalau lelakian doanya dipaling. Allahumma inni as'aluka bihaqqi nuri Muhammadin an tarzuqani zaujatan salihatan alimatan ghaniyatan muti'atan jamilatan birahmatika ya arhamar rahimin. Ini dibaca imbah sembahyang lima waktu, tasarah pian. Kada kawa 10 kali sakali, kada kawa sakali 100 kali. Bagus toh. Ini di antara amaliyah tadi. Bil, guru kada hafal, guru ai bahasa Arab, guru ai kada hafal. Bahasa Indonesia, ayo bahasa Kapuas kah? Boleh aja. Jangan nyaring-nyaring. Ya Allah, minta laki, ya Allah, minta laki. Kadangaran orang bemikrofon langgar pulangan. Memberi supan. Tapi waktu sujud terakhir berdoa dengan bahasa Indonesia, tapi jangan takaluar, di dalam hati ja. Nya bila orang sembahyang takaluar satu huruf, wa illam yufhama, au harfaini wa illam yufhama faqad batala. Orang sembahyang tu nah takaluar dua huruf daripada huruf-huruf bacaan nang diperintahkan oleh Allah dan Rasulullah, atau satu huruf nang punya makna, batal sembahyangnya. Pian untung nih beisian langgar nang tuha ja sidin. Tuha pada pian lah ya ndak? Tuha lah. Tuha ngi, apalagi ulun ya kala. Ujar ulama, sembahyang di langgar nang paling tuha itu lebih ganal pahalanya daripada sembahyang di langgar nang anum. Nang tuha tu pada ringan. Bujuran berkah. Jadi pian malam ini maulitan hadir di sini lebih ganal pahalanya daripada langgar nang hanyar. Mun kawa pian malam isuk maulitan pulangan. Ai, bujuran jua. Amun kawa. Inggih. Maulitan tu kada usah mahadang sebulan sekali, setahun sekali, saban malam. Jangan kalah lawan urang Cina, urang Cina bemulut hari-hari. Bemuntung. Inya kan ada maulud, ada maulid, ada bemulut, ada maulid. Entah kala. Kalau pian baca, "Ya ayyuhal maulud," itu nabi kitanya. Bayi yang dilahirkannya tu Rasulullah. Kalau maulid, waktu dan tempat dilahirkannya Rasulullah. Kalau bemulut, bahasa kita, abahnya Anang kena manyabuahlah bemulut ke rumah. Nah, itu berarti membaca syair, baca Quran, ceramah, makanan. Ya kala? Nah, kalau maulid tu kakanakan. Maulidnya mahadang surungan. Nang tuha iya jua. Bujuran jua, kanapa ulun manguya surungan? Makanan nang disediakan di saat maulid itu, yanzilu fihi alfu nur, masuk pada itu makanan 1000 cahaya, wa alfu barakah, 1000 berkah, wa alfu rahmah, 1000 rahmat, wa alfu syifa, 1000 kesembuhan. Ini nih, apa nih? Lain. Ini nih. Kolang kaling, kalingking kah? Kalingking ini, kalingking. Apal. Ini wadi napa nih yang dengarannya? Ah, asal wadi ya sudah, tahu aja lah. Makanan-makanan nang barakat-barakat pian tuh ketika masuk ke dalam perut pian dengan berkah maulidnya Rasulullah, dia selalu memintakan ampun kepada orang nang memakan selama dia masih dalam perut pian. Jadi bilanya masih belum hancur, nya memintakan ampun bagi nang memakan. Mun kaitu guru leh jar, ulun makan pisang lawan kulit-kulitnya lambat hancur. Kapapintaran. Kenapa kapapintaran? Warik haja kada makan kulitnya. Allahu Akbar. Han, jadi bila maulitan itu bagus babanyak makan pian. Un alhamdulillah baya datang ka pos naik ka sini makan, naik ka rumah ni makan, naik ka rumah Ayah Haji Husin makan, naik ka toko makan, imbah ini bujur kalau Allahu Akbar. Kenapa? Karena berkah. Di Jawa ada kiai beisian anak enam, anak sidin kaanamnya alim, alim marataan. Apa amalannya? Bila abah sidin tuntung maulitan, ada barakat, dikiau anak kaanamnya, Nak, ini makanan bakas maulid. Makan, Nak, di sini ada 1000 nur, 1000 berkah, 1000 hikmah, 1000 rahmah, 1000 kesembuhan, Nak. Makan, dengan berkat maulid Rasulullah, kau akan sukses dalam kehidupan dunia. Akhirnya kaanamnya alim, alim. Nah, makanya surungan maulid tu manggin banyak, manggin afdol. Hakunkah kambing saikung surang? Hakunkah? Hakun kalo? Bujuran. Maka makanan, walaupun pamantang jar guru, makan haja asal yakin. Sidin tinggi darah, surungannya kambing, makan kah kada kah? Makan kah kada kah? Makan! Tapi jangan banyak. Dijilat-jilat haja barang. Ah, bujuran jua. Kaina nih naik darah, tu ngarannya bunuh diri. Sedikit barang asal ada berkahnya. Maka makanan-makanan itu penuh dengan keberkahan. Itu hikmah daripada maulidnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan makanan-makanan ini jadi saksi kena. Makanya orang maulidan ada kambang nih, saksi kena. Ya Allah, ulun umpat hadir fulan bin fulan maulid mencintai Rasulullah. Ya Rasulullah, ulun hadir ya Rasulullah. Makanya ibu-ibu tuh bila maulidan hibak nah tas dua. Oh. Tas aja dua ya kalo. Oh. Ini begantung dua nah. Ditending dua pulang, ampat dah tas. Ini urang bejualan tas nih, kada maulidan kada. Sakira banyak saksi jar sidin. Bujur jua. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Makanan haja dibacakan maulid berkah, apalagi yang membaca maulid, apalagi yang menghadiri maulid. Maka jangan disalahakan bila urang pasaruan tu maharap makanannya, mahandak berkahnya. Jangankan maulid, Guru Sekumpul pernah berwasiat jar sidin, bila pian datang hadir di haulan wali mana haja, ada barakatnya, jamur jar sidin sisanya nasi tadi, ambil jar sidin sabuting, bila bamasak buati sabuting jar sidin, sakira berkah haul tadi jar sidin, orang nang di haul tadi kita makan taumpat beberkah. Ini haulnya orang wali, apalagi maulidnya Nabi. Tapi kita hadir di sini mengharap ridhonya Allah, ridhonya Rasulullah. Makanan ini bonus agar kita bersyukur lawan Allah. Lihat Rasulullah nyampaikan agamanya Allah, bukan makanan yang dihidangkan, bukan penghormatan yang beliau dapatkan, bukan pujian yang diberikan, malah batu yang dilemparkan, kata-kata fitnah yang beliau dapatkan, perilaku yang menyakitkan yang beliau alami selama menyampaikan agama ini. Masya Allah, tabarakallah. Kita alhamdulillah. Biar aja surungannya ngapa-ngapa kah. Di Nagara orang bahari sampai jam 2 malam maulitan. Mak caka nang tarang nang kaini kada, lampunya beculuk. Bujuran. Jadi bila siang hibak karak hidung. Maka bakancangan. Surungannya itu surungannya napa? Langsat, rambutan, rambai, balangkasua, hampalam, tangah malam, mamancuk. Oh, ma bahiraan tukang baca nang kaya ngini. Itu bahari surungannya, tapi hibatnya urang bahari kada banyak kana panyakit maag. Bila kana panyakit maag, gumbili Jawa ubatnya. Kenapa? Orang yakin dengan berkah maulid. Coba damini maulidan sampai jam 2 pian. Kada hilang sandal tuan gurunya. Ya Allah, kecintaan orang bahari tuh. Makanya bahari di Nagara ayahanda ai ada tuan guru. Sidin bila surungannya nyaman panjang baca doa. Bilanya iwaknya hayam doa salamat. Bila kambing, wah, dua haul, dua diba, dua habsyi dicampur sidin. Bujuran. Bila surungannya wadai, Rabbana atina fid dunya hasanah aja sidin. Kaya apa sidin mangatahui surungan kita? Sidin bawa murid. Kaya ulun jua bawa murid ha. Disuruh dulu murid tu pura-pura bakamih kah ka padu menyinguk surungan tah. Jar sidin lah, jar sidin masani sidin. Kam jar sidin lah, bilanya hayam jar sidin isyaratnya, bila aku Al-Fatihah jar sidin. Nah, jar sidin nah. Hayam tu jar sidin aku doa selamat haja aku jar sidin. Bujuran. Pokoknya bilanya wadai jar sidin nah, jar sidin lah. Rabbana atina fid dunya haja jar sidin. Pokoknya bila daging japai ka kupala nah, betandok nah, panjang aku baca doa sidin kuulang-ulang. Pas muridnya ka padu, Al-Fatihah jar sidin. Diitihi muridnya, maka muridnya lamak. Buak, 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 jar nang murid ni. Buak, mahantak. Wih, jar sidin ni hayam jagau sakona gin kabakan kuat banar nih. Apa sidin bahimat baca dua salamat, dua haul, dua arwah, dua diba, dua berjanji, sambung tarus baliuran sidin baca doa udah. Baya kaluar surungannya apa? Gabin barandam. Gabin barandam kaluar. Uma, jar sidin, kurang asam nih. Udah tahu gabin kenapa bakabak hibak himat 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 nih. Aku makan belum, jar sidin. Parut mah dapat gabin, masam parut aku, jar sidin. Maka dua butingannya. Nang halus nih tah. Tuntung buat bebulik, kiau sidin. Kam maulah hual kah, jar sidin. Anu murid tadi, napa guru? Ikam sudah tahu gabin kanapa bakabak bahimat, jar sidin. Caka tahu kena aku rabbana atina fid dunya hasanah ni panat huyang tahu kah, jar sidin, ni gabin, jar sidin. Uma guru, guru ai, pian nang salah paham guru ai. Ulun tu bah bakabak, bakabak mahantak ka bawah, maksud ulun tu guru ai gabin cap hayam. Tak tu kan stempel nah, pian salah paham, raum gurunya. Allahu Akbar. Maharap makanan nah. Allahu Akbar, Allahu Rahman. Ini kenapa ulun menguya makanan ini ketika kita, agar kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nikmat nang Allah beri lawan kita. Kadada alasan untuk kada hadir maulitan, uyuh, lapah, dan lain-lain. Kita punya kesibukan masing-masing. Bandingkan dengan orang dahulu aja, jangan bandingkan lawan sahabat, jauh kita ketinggalan. Lawan orang-orang bahari, di babirik pian, betarus pada Nagara tuh. Nagara nang kada bisian presiden. Pokoknya ayahanda menguya Nagara, pokoknya Nagara ini panyugihnya lawan pamiskinnya. Hutang, hutang Nagara, handak kawa ayahanda. Bujuran jua. Hutang, hutang Nagara, kaya apa? Kada kawa ai dah. Nasib dah. Allah, Allah. Tapi ulun bersyukur di sini masih banyak orang-orang Nagara, ya kalo. Pian orang Nagara Indonesia kalo berataan lah. Alhamdulillah, pian di sini banyak zuriatnya Datu Kalampayan Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Mudahan ulun dapat berkah pian-pian berataan. Allahu Akbar. Napa tadi? Urang babirik, urang Hulu Sungai itu katuju maulitan. Maka bahari maulid bakancangan urat gulu nang kaya ini nah, berjanji. Uma, ulun haja kada sanggup pian. Maulitan, kai kasian bari maras. Mandangar maulitan, awak uyuh, tatap sidin turun. Han. Bahari maulitan rumah itu lantainya bilah. Kada kaya wahini beembel anyo-anyo. Bujuran jua anyo-anyo lah. Nyaman lo. Besamin dingin, bekipas angin tarang. Urang bahari miskin ja maulitan. Awak sidin marap dingin, Mbah Isya. Baya maulitan, Mbah Isya hadir sidin, duduk lantai urang bahari tu bilah kapit. Duduk sidin di pinggir lawang, arap gigil-gigil, pakaian ni turun sidin. Al-jannatu wa na'imuha sa'dun liman yusalli wa yusallim wa yubarik alaih. Menguap sidin, menguap. Urang marap dingin, kai. Tersandar sidin nih. Allah. Ya Rabbi salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli ala wa sallim. Ya Rabbi salli ala Muhammad. Sidin manguap taguringan nah. Uyuh. Taguringan beliuran panjang liur. Panjang. Liur kai ini kan bulat. Titik. Liur panjang bangun sidin. Dihiut sidin narik pulang nih. Dihiut sidin pulang. Nah, naik pulang nih liur nih beberkat banar. Urang tuha uyuh tapi sidin cinta lawan Rasulullah. Guring. فاهتز العرش طربا واستبشارا، وازداد الكرسي هيبة ووقارا، وامتلأت السماوات أنوارا، وضجت الملائكة تهليلا وتمجيدا واستغفارا. سبحان الله، الحمد لله، ولا إله إلا الله، والله أكبر. Guring ja lagi sini. Pas dong, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, takajut kayak ini. Lantai itu lantur, lantai bilah, betikar kada, saya bersin betapeh. Takajut sin, bak, dak, ha. Nang betiga berenak tuh takapit. Tahu kah nang betiga berenak tah? Tahu kah? Ampun kai nang betiga berenak. Ampun kai. Takapit lantai nih. Takajut berdiri. Buak. Bah, kada gegempangan nih raum panjenak. Allah ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika. Kai itu kapadasan di bawah nih, padas. Allah ya Nabi, salam. Menangis kai, berderai air mata. Beh, ja bagiannya melihat Rasulullah dah kai nih. Tuh guring tuh temimpi lawan Rasulullah nyata dah kai nih. Tetangis-tangis asrakal nih. Iya udah kai nih. Han, buan rumbungan sangka baik lawan kai. Padahal padas nang di bawah nih tah. Alham pada besunat nih, tahulah. Kada besuntik kator. Allah aja kai, Allah ya Nabi, menangis nah. Allah. Tuntung duduk langsung begini maragap, pak, mencium. Seikung mencium, tahambur pulang liur kai dicium begini. Berebut nang mencium. Allahu Akbar. Kai jar urang, napa balangnya? Putih kah kai? Jar sikung, hijau kah kai? Jar sidin, kuning kah kai? Napa? Jar sidin. Pian melihat Rasulullah kalau tetangis-tangis kai. Rasulullah kalau nang pian lihat, sakit bungul ai, jar sidin. Apa ada, habis liur kai tahambur, paksa menjadi. La ilaha illallah. Ni urang cinta lawan Rasulullah, sangka baik lawan Rasulullah. Bujuran. Saking cintanya lawan Rasulullah itu, kai manangis dan mati melihat Rasulullah. Tuh seikung kejadian tuh. Di Nagara, bebirik, tarus lagi ka Kalua. Tarus ka Kalua. Di Kalua itu bilanya maulitan tuh bahander nasi lamak panjang. Ni kambang aja pang. Nasi lamak nang susun nih. Kai jua nih, kai nih sin. Nah, waktu sin, Allah ya Nabi, salam alaika. Lampu pajah. Lampu pajah. Ada nang manjuhung lawan kai, yunjang. Tamaju kai nih, tajajak nasi lamak. Tajajak nasi lamak, baundur sidin. Baya lampu banyala, ai jurang, talapak batis di nasi lamak. Iya sudah nini jah jurang nih. Iya nih Nabi datang waktu asrakal, Nabi datang jar baganya. Tuntung asrakal, habis nasi lamak nih. Habis nasi lamak direbutakan baganya. Kai bediri ja. Ujar urang, kai napa pian kada merabutakan tuh di bekas dijajak Rasulullah nasi lamak. Nampak jar sidin. Nah, lekak jar sidin. Hipak nasi lamak di batis sidin. Lagi kah jar sidin, ha. Beh, cucuk jar bagiannya. Batis kai sakalinya. Maka berestung ulangan. La ilaha illallah. Jadi bagus bagiannya nih mahalang ini kada betul jajak ini. Allah, di sini kada ada pang. Han, cintanya orang lawan Rasulullah, cintanya maulitan lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mana tadi kisahnya? Kisah tajajak jauhnya, tajajak. Allahu Akbar. Masya Allah, tabarakallah. Abdullah. Ikraman lak ya Abdullah. Baik nih mamanya Abdullah. Ini belum kawin lagi nih, hanya anak bemaraan nih. Bejalan mamanya Abdullah cari-cari, ada bebinian ngarannya Aminah. Aminah nih keturunannya baik, nasabnya bagus, akhlaknya bagus, orangnya baharta, rupanya bungas. Nah, ja iya nih bagus dasan Abdullah dah. Bulik Abdullah, Ada bebinian baik akhlaknya, baik keturunannya, bungas urangnya nak ai. Ujar Abdullah, "Ma, itihi lagi sakali. Kalu pina pian salah liat." Nah, ini hibatnya Abdullah. Minta cariakan bini lawan mama itu bagus, lawan kawitan tacariakan bini. Ini minta cariakan bini lawan Facebook. Gambarnya bungas, glowing. Baya tatamu, la ilaha illallah. Banyak editannya. Tetipu. Ini banyak kejadian. Isuk itihi pulang. Bujur sudah Aminah ni, semakin hari semakin bungas. Lagi ma itihi sampai tiga kali. Kada salah lagi nak ai. Aminah tu semakin kupandang manggin bungas nak ai urangnya. Han, ini hibatnya Aminah. Mun kita semakin diitihi, hari-hari manggin dulak. Cuman kada dipadahakan bu ai, Aminah pada waktu tu makai pupur ngapa, MS galau kah kada tahu nih, Fon kah kada tahu nih, pupur Bangkal kah kadada. Han. MS ngapa? MS galau, harganya larang jadi galau pian nukar. Begaya lah. Ini hibatnya Aminah, semakin hari semakin cantik. Memang bebinian tuh handak bungas tarusnya. Tapi kebungasan itu hanya berlaku beberapa bulan. Kebungasan hati itu yang paling utama. Coba, Bu. Bu. Ini kada menyahut kalau. Bu. Oh iya, kaya di pahumaan lagi. Bu. Han, musia lawan laki umanya. Oh iya, oma kada romantis lalu. Nabi itu, Bu ai, nih tempulu ingat, paling romantis lawan laki, eh salah, lawan bini. Lapar, badidiam ha, badidiam ha, lapar udah. Nabi itu paling romantis lawan bini. Mana buktinya? Ujar Aisyah, kami mandi bedua lawan Rasulullah. Ah, pian umanya biasalah mandi bedua lawan laki? Biasa kah? Biasa. Mun kada biasa, becabur di sungai Kapuas nih, nah, bedua lawan bini tuh. Kan sakali-sakali abahnya ibawai mandi beduaan, begusukan itu. Itu sunat. Romantis Rasulullah tuh lawan bini sidin. Kenapa? Orang dua laki bini itu beromantisan sajam berayuan tuh sama pahalanya setahun puasa setahunan, malam tahajud bemalaman kada beguringan setahun tuh, Pak ai. Nang tuha-tuha nang kada kawa tahajud, nang manggetar-manggetar baju dingin tuh kada usah tahajud. Barayuan aja lawan nini. Bayang ai, batang paha katumpang kada apa-apa ai. Bujuran jua. Karena digayai nih, ingat kah kita bagandak, bah ingat ai aku, jar sidin. Digaritiki nini takamih sidin han. Bujuran jua. Ganal pada tahajud nih to. Bagaya nih to lawan bini. Maaf, maaf, ujar Habib Abdullah, maaf banar. Laki tu atau bini tu bila mancium laki atau mancium bini tu sama pahalanya mancium Hajar Aswad. Apalagi mangucup bibir bini atau mangucup bibir laki, sama pahalanya mangucup Hajar Aswad. Kada kawa nang di Makkah dikucup, nang di rumah rancak-rancak. Bulikan ini nah, umanya Hajar Aswad. Nah, dinto. Pian kada bisian, kada usah. Kada Hajar Aswad, kada kaina. Bujuran jua. Han, Hajar Aswad. Makanya bebinian tu sunat kalo beginco. Sakira Hajar Aswadnya glowing. Allahu Akbar. Jadi pian umanya mangiau bini ngitu, mangiau laki tu. Umanya pun sayang. Dinto. Jangan disingkat-singkat. Ngapa say? Say. Jangan himung dikiau say, say. Takuni singkatan ngapa ngitu say? Sayang kah, saitan kah? Bujuran jua. Lah ngapa say aja? Saitan. Jangan disingkat-singkat. Himung dikiau yang, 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 kuyang. Jangan himung pian dikiau yang, yang. Tanya dulu, yang keberapa? Nah, itu. Allahu Akbar. Nabi itu paling romantis. Buktinya Rasulullah mangiau bini, "Ya Humairah, wahai Aisyah, istriku yang cantik jelita pipinya kemirah-mirahan." Kan? Romantis kalau Nabi mangiau bini, "Ya Humairah." Ada orang betakun, "Guru, guru, napa laki ulun, guru ai, mangiau ulun ya Humairah, bolehlah?" Boleh. Anu, guru ai, ya Humairah itu kan artinya wahai pipi nang putih kemirah-mirahan. Inggih, ulun, guru ai, hirang muha. Jadi pang napa guru nang bagus? Jangan ya Humairah jar ulun, ya Hajar Aswad. Kada ya kalau. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Akhirnya dilamarlah Aminah. Langsung diterima. Ketika bebinian-bebinian nang karindangan lawan Abdullah mandangar Abdullah balarangan dilamarakan lawan Aminah, takajut. Di dalam kitab tu 200 ikung nang bujangnya mati takajut. Ma pian di Kapuas ni nang bujang 200 ikung matian habis nang bujangnya. Karena nah ini cinta sampai mati nih. Mandangar balarangan mati takajut serangan jantung. Itu nang bujang, belum lagi nang bih abail ulo, apa bacanya? Janda. Belum lagi itu. Han, saking bungasnya Abdullah nih mati takajut. Ini karena cinta nang membawa mati ini. Ini kakanakan karindangan belemak. Datang di mana karindangannya kita? Burak karindangan lawan Nabi bakurus. Ini belemak. Dusta. Allahu Akbar. Ringkas cerita, ini terjadi di bulan Rajab. Kan Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, Safar, Rabiul Awal. 9 bulan. Nikah Abdullah lawan Aminah di malam Jumat. Nabi-nabi di dalam kitab Miftahus Syifa, nabi-nabi Allah, rasul-rasul Allah, mereka menikah di hari atau malam Jumat. Jadi bila pian nak nikah, itu afdalnya malam Jumat atau hari Jumat. Di dalam kitab I'anatut Thalibin, bulan nang paling afdal nikah tu bulan Syawal. Harinya hari Jumat atau malam Jumat, tempat nikahnya nang paling afdal di masjid. Imbah nikah basalamatan, langsung bakumpul. Haram hukumnya kawitan tu nah. Rajin di Nagara pang lah. Nikahnya damini, kawinnya 3 bulan nang akan datang. Ditangati rajin nang bebiniannya. Ikam bila imbah nikah laki handak bamalam jangan dibariakan. Kada rami lagi kawin. Haram hukumnya. Sudah nikah tu halal. Ges-ges ha sita. Bujuran jua. Manangati tu haram. Haruan nak masuk pindukang, hamuk tu haruan dah. Bujuran jua. Haram tu hukumnya tu. Maka nang afdal imbah nikah bakarubut tu afdal. Bujuran. Apa ujar Abdullah? Kenapa jadi malam Jumat? Di dalam kitab Miftahus Syifa diterangkan, bila anak tu jadinya malam Jumat, ni jadinya, paham kah? Jadi anak malam Jumat, maka anak tadi bakal menjadi ulama. Bila jadinya malam Senayan, maka anak tadi akan jadi hafizul Quran, hafal Quran itu anak. Bila jadinya malam Kamis, soleh dan salihah dan ahli ibadat. Bila jadinya malam Arba, maka anak tadi akan senang berbuat zalim. Bila jadinya malam Ahad, ya katuju bejalanan. Katuju bejalanan tu mahabisakan duit kawitan nih. Bujuran. Atau uma abahnya isuk betulakan, handak tulak musafir, malam behubungan, jadi anak, itu anak katuju kada mau berada di rumah, sing jalan-jalan haja. Bujuran. Bila jadinya malam Sabtu atau malam Selasa, ya anaknya buntat latat lawan habuk-habuknya. Sifatnya maksudnya. Han, makanya hati-hati kalau makruh. Ini jadinya makruh. Tapi jikalau pesawat ingin mendarat, mun kada didaratakan maladak, kada begaduh malam Sabtu ai malam Selasa, hantup pasti tak. Ini jadinya maksudnya, paham ah? Usah mendangar ai, kada usah mendangar ai, kada usah. Ini dalam kitab tuh, Islam tuh indah sampai perkara yang demikian tuh diatur. Apa jar Abdullah, "Ya Aminah, ightasili." Mandi engkau wahai Aminah. "Wa tawadda." Baudu engkau ya Aminah. "Wa tawaddai." Baudu engkau Aminah. Maka sesungguhnya fa innan nura fi sulbi. Nur Muhammad yang ada di sulbiku malam ini akan berpindah ke rahimmu. Ini sunat, sunat malam Jumahat. Malam Senayan, saban malam bagi bebinian lalakian sunat mandi. Sunat berminyak harum. Sunat minum jamu. Dalam kitab tu terang, sunat minum jamu, tapi jamu nang jangan beipik samping. Itu sunat. Lakian bebinian besiwak, besikat gigi, itu sunnah. Jangan tapaling umanya ai. Handak saruan ma di caramin maniga jam. Malam Jumahat bubur bangkal. Baya laki mancium kasadakan lawan wahin-wahinnya. Ini tapaling nih, tapaling. Bebinian tu disuruh mahadapi laki nang baaksi. Kadang ulun maras malihat bebinian di Banjar, pernah kejadian bebinian kasihan handak umpat saruan, saruan nah, mulai parak magrib tu di muka caramin ja nah, malarap kaning sana, larap larap pakai lading silip. Nang laki lalu tagawil, pak ja, habis sebelah kaningnya, tinggal sebelah. Kaya apa sih, bingung. Kaya apa aku saruan jemaah haji nih, sebelah hilang kaning. Bingung. Ah, sudah jemaah haji, larap keduanya, hilang. Becaramin pas kaya tuyul. Kadada kaningnya lagi. Kaya apa masaruan? Tapi minta petunjuk sidin. Dapat sepidul laki. Dipasang ai sepidul nih. Oh, kaning labat kaya hulat bulu pakai sepidul. Wah, himung ai sidin, imbah isa tulak saruan. Asik saruan lampu pajah. Bahari sing pajah-pajah lo lampu. Paluhan kipas angin kada jalan, maambil katisu nyapui. Tabarungan sapidulnya teh sapidul papan tulis. Lain sapidul nang permanen tu kada. Sapui, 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 hilang sebelah. Sapui pulang, hilang pulang sebelah. Kada lawas benyala lampu. Urang maitihi mahaji kada bakaning, kurihing, kurihing, jar urang mahaji lucu kaya tuyul. Mahajinya ni baik sangka, urang malihat lihum, ih, JBG-nya itu mahaji, jemaah hajinya takurihing, melihat kaning ku pang kaya hulat bulu jemaah haji, padahal hilang kaning. Bulik ka rumah membawa barakat, dikatuk lawang, dibuka oleh nang laki, nang laki bangun guring kujup-kujup mata, baya melihat kada bakaning, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, pus disimbur oleh nang laki, bini dipadahkannya panjadian gara-gara belarap kaning. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Aminah cantiknya luar biasa. Berpindahlah nurnya Rasulullah kepada Aminah. Ma Aminah bertambah bungas dengan berkah Rasulullah. Makanya bebinian kalalakian bila handak pina wanas bacahaya muha, salawat banyak-banyak dibaca. Tiup ka muha, tiup ka banyu, tampungasakan. Kada usah pantun-pantun bahari tu dibaca, kada usah. Ulun kan alhamdulillah di Al-Ikhlas tu parak 1000 santri kami. Kadang ulun di batang masigit di Ulakan tu ada nang kakanakan badua, kibah, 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 kibah. Ulun paraki, sakalinya membaca, Bismillahirrahmanirrahim, jarnya. Halang kaus terbang ka hulu, air berputar di atas batu, burung merak di mukaku, bulu merindu di mataku, siapa yang memandang aku pasti I love you. Ujar. Berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, tampungasakannya. Ulun sok, jar ulun, napa dibaca, bacaan paninian bae. Caka salawat dibaca, caka ayat Al-Quran dibaca, pantun-pantun itu ya dusa, baca salawat ja. Hamil Aminah. La tajidu minhu alaman wala thiqala. Aminah ketika mengandung Rasulullah kada merasakan berat, kada merasakan sakit, kada merasa mengidam, kada pernah sakit pinggang, kada kaya bebinian kita hamil. Kada gagampangan urang hamil, Pak, Bu. Ulun tiga kali merasai betianan, pian tahu kah? Dalam mimpi. Ulun nak merasai, ya Allah, kaya apa mama ulun mengandung ulun. Ma pian, ya Allah. Kada gagampangan parak bulan tu berabah mancungkung sebijian. Ni makanya kakanak jangan wani lawan kawitan. Bahiring singgang, dibawa batiharap tajunggat pian. Bujuran jua. Tu tarbang tu nah andak di parut, bawa kamana-mana nyaman lah. Jangan wani lawan kawitan. Masya Allah. Tapi ketika Rasulullah dikandung Aminah, la tajidu minhu alaman wala thiqala. Kada berat, kada, malah nyaman Aminah ni mengandung. Makanya bebinian di saat hamil, banyaki baca salawat. Maka Rasulullah dilahirkan oleh Aminah kada badarah dan kada merasakan sakit. Kenapa? Karena rasul-rasul Allah, nabi-nabi Allah dilahirkan kada kaya kakanak-kakanak kita jalan situ keluarnya. Di bawah pusat sedikit, pas kaya orang operasi nitu. Kenapa? Karena ujar Imam Malik, siapa yang mengatakan nabi-nabi Allah dilahirkan sama seperti bayi-bayi manusia biasa liwat situ, itu adalah penghinaan kepada nabi-nabinya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena mereka mulia, insan mulia, khususan Habibuna Al-Mustafa. Maka bebinian nang betianan tu sakira jangan sakit baranak. Banyaki basalawat lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Banyaki pusut. Insya Allah kada sakit baranaknya. Bayangakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kada gagampangan ulun baranak, ya Allah. Ulun tamimpi baranak tiga kali. Ya Allah, malam buris parut, sakit parut, tumbalang tumbalik, tumbalang tumbalik. Dikiau urang bidan, lamak tuha pulang bidannya. Jar bidannya, "Hajun!" Umpat ai ulun mahajun, kaluar kakanaknya. Jangan ditakuni jar mana kaluarnya, rahasia perusahaan. Subuh ulun bangun, baya bajalan asa tabirangkang pian. La ilaha illallah. Dalam mimpi sakitnya luar biasa. Kaya apa mama abah kita melahirkan kita? Mama kita, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Ringkas cerita, melahirkanlah Aminah di malam Senin mendekat pajar. Maka bebinian orang bahari tu katuju banar membacaakan burdah, maulid diba, maulid habsyi, maulid-maulid nang lain. Dikinumakan dasan nang baranak, sakira murahan baranaknya. Di Rantau ada seorang kiai baisian anak anam, empat lalakian, alim keempatnya. Beminantu pulang bebinian, alim-alim ke bebiniannya keempatnya. Anak pulang bebinian dua, anam kan? Alim anaknya kaduanya. Beminantu pulang lalakian, alim pulang. Jadi minantu alim, anak alim barataan. Datang orang batakun, "Guru, napa amalan pian?" Ujar sidin, "Cah, aku tahu ulah haja," jar sidin. Umanya nang babacaan. Waktu sudah hamil, baca Al-Quran. Waktu udah hamil, baca salawat. Beniat mudahan anaknya kaya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini amaliyahnya. Apalagi urang beranak, ya Allah, takutan. Ada nang urang kada hakun kawin gara-gara takutan beranak, sakit ja. Padahal pian beranak tu pahalanya ganal. Sehari urang betianan tu, Bu ai, sama pahalanya setahun pahajud malam, setahun puasa sehari tu kali 9 bulan. Sakali inya mahuat maninjak kakanak tu, ganal pahalanya. Sakali mahuat ketika mahajan itu, guguran dusa sampian. Beranak pulangan, hapus, habis dusa-dusa pian diampuni oleh Allah Ta'ala. Makanya pian, Bu ai, cakanya kawa beranak hari-hari pian. Salahkah? Makanya urang bahari tu banyak anak karena ibadah bebini tu betianan, beranak, menyusuhi. Kena beranak pulang. Jangan takutan, guru banyak anak ja, bahari banyak anak banyak rajaki, wahini banyak anak mamauki. Jangan kalah lawan hayam. Hayam beranak 10 kada pernah minik tu hayam. Kada pernah abut hayam, 10, 12 anaknya, kada pernah abut, paling nang ampun hayam abut memberi makani. Kita ampun siapa? Kita ampun Allah. Kaifa akhafu minal fakir wa ana abdul gani. Bagaimana aku takut daripada menjadi orang miskin? Aku ni hamba Allah nang sugih. Nah, yakin-yakin. Allahu Akbar. Ada orang bebacaan sholawat terus. Ringkas cerita, Nabi disusui ayyaman, beberapa hari. Kemudian disusui oleh Suwaibatul Aslamiyah. Ini handak baancap kah kisahnya atau baalun kah? Jam berapa sudah? Tarus kah? Ampih kah? Pian tarus-tarus nyaman, ulun nang pingsan. Belum ganal lagi Nabi, sedikit barang lagi ya kalah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam disusui oleh Halimatus Sa'diyah. Ringkas cerita, kembali Nabi wafat mama sidin, hidup lawan mamarina. Kemudian Rasulullah hidup lawan kai, hidup lawan mamarina. 25 tahun Nabi kawin. 40 tahun Nabi diangkat jadi nabi dan rasul. 35 tahun Rasulullah diberi gelar Al-Amin, menyampaikan agama ini selama kurang lebih 23 tahun beliau berdakwah. Beliau dakwah dalam keberhasilan. Karena apa? Wa innaka la'ala khuluqin azim. Sungguhnya engkau ya Muhammad di atas segala perangai nang paling mulia. Adabani Rabbi fa ahsana ta'dibi. Allah yang mendidik adabku, maka baguslah perangaiku, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi itu rahmatan lil alamin. Raufur rahim, bil mu'minina raufur rahim. Beliau syiddatur rahmah, sangat kasih sayang. Bukan hanya dengan manusia, lawan binatang Nabi itu kasih sayang. Lawan tumbuh-tumbuhan kasih sayang. Bagaimana dhab aslamat ilaih, dhab binatang sejenis biawak berislam kepada Rasulullah. Pohon-pohon mengucapkan salam, batu-batuan mengucapkan salam. Pelepah kurma merintih menangis kepada Rasulullah, ingin dijadikan mimbarnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau pernah satu ketika pakaian sidin diguringi ulih kucing. Nah, baju duduk ada kucing di higa. Sampai waktu sembahyang isin ditatak ya kalo. Wah, hibat nih. Masya Allah. Himung ulun hafalnya. Ditatak oleh Nabi. Kada hakun Nabi manggarak kucing tu kada. Cakanya kita nang kaya itu. Apalagi bebinian baju sisisa. Uma. Sanita Zuya Az-Zahra. Uma. Guring kucing tu. Bak! Nya ditariknya. 5 mitir kucing melacong. Maka betianan kucingnya. Ngini ngarannya kada berperi kekucingan. Haram hukumnya. Nih makanya hati-hati nih. Banyak orang dimasukkan Allah ke neraka gara-gara nyakiti binatang. Pian tahulah buntal, tahu buntal? Tahu buntal? Bila dapat dibawa ke mana? Ke aspal, digiling lah. Digiling apa kada? Digiling. Siapa nang manggiling? Nang abah manggiling, nang anak manyatuk, nang uma mangalangkang. Batatiga sasahi buntal kena di akhirat gitu. Jar Nabi, "Fa idza qataltum fa ahsinul qitlah." Mun handak memati binatang, bagus-bagus cara mematiinya. Maka kita hati-hati, tamasuk nang menyakiti binatang, maaf, maaf. Ada kalu jebakan tikus nang bakapit tuh. Kawa dusa nukar nitu. Nya sakit, takapit mati kada. Nah, itu jangan. Termasuk jua nang diharamkan oleh para ulama ada rakit nyamuk. Cicit, ya ulang tah. Itu setrum tuh, haram hukumnya membunuh binatang dengan api. Tamasuk jua nang dilarang, bah menyembelih hayam, masih begagah hayamnya, handak lakas mencabut bulunya, dibuat ke panci nang manggurak. Kalapak, kalapak inya. Ini mati bukan karena sembelih, mati hangit, luyuh. Ini bisa kada sah lagi dimakan nih, haram hukumnya. Bebinian jadi bila memati iwak tuh, bila mancatuk tuh jangan maharit. Tekuk dinto. Jangan tek hehehe, tek hehehe. Kada boleh. Tamasuk dapat tikus dalam kurungan. Rajin ulun melihat urang menjebakan tikus ada kurungan lo bahari tuh. Diculup ke banyu, diangkat. Culup pulang, diangkat. La ilaha illallah. Kasihan tikus, sasahi tikus di akhirat. Ada jua kakanakan nakal, ada nyamuk lamak. Nyamuk tuh kanyang, tangkapnya, prok, tangkapnya, gulaknya, lapasnya, mabuk nyamuk. Ini haram hukumnya. Mbah matii, matii. Hati-hati pian beseruanan, rajin banyak nih kejadian nah. Tak beseruanan ada nyamuk kanyang, pak, picik sidin. Maka di pasahapan langgar. Nih, udah haram hukumnya. Bah memicik, dicium pulangan. Udah tahu rigat dicium pulangan. Ini belum dibasuh, datang surungan, ada kumukan atau kacauan, ancap sidin mengacau. Nah, ini mutanajis berarti nih. Digilir pulang cabukan nih, mengacau pulang nang kawan. Salanggaran haro bakas nyamuk wara. Dimakan, iya nang maulah kita berat untuk beribadah karena pamakannya tadi najis. Rasulullah, masya Allah, tabarakallah. Lawan binatang demikian, apalagi lawan manusia. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Dan kita disuruh mencontoh Rasulullah. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Satu haja nang kita kada kawa manggawi, rancak kada kaingatan. Bu, Pak, Nabi bila makan, sidin mangunyah makanan paling sedikit 21 kali kunyahan hanyar ditaguk sidin. Bahkan sampai 41 kali mangunyah, hanyar sidin makan. Lah kita makan, kakanak makan pintul dua kali, tiga kali, taguk, ya kah? Binapa banyak penyakit datang lawan kita. Pernahkah pian mendengar Rasulullah kena penyakit urat masam? Adalah? Ada. Adakah Nabi kena penyakit manis kancing? Ada. Adakah? Adakah Nabi kena penyakit kolesterol? Kadada. Adakah Nabi kena penyakit jantung, maag, dan lain-lain? Nabi sehat karena pola makan sidin sehat, cara makan sidin sehat. Kita makan, ya Allah, minum pun kita salah sudah. Nabi bila minum tunggal dikitan. Sakali managuk bismillah, sakali managuk alhamdulillah, tiga kali managuk tunggal dikitan. Kita bila kahausan, banjir paru-paru. Gara-gara pola hidup kita salah, karena tidak mencontoh dengan Rasulullah. Islam tu indah, sampai masuk kamar mandi dilajari oleh Rasulullah, cara guring dilajari oleh Rasulullah, cara kebersihan pun diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka jangan salahkan Allah jikalau ujian bala bencana menimpa kita, karena kita hidup kada mengikut kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terakhir Nabi wafat di usia 63 tahun. Rasul telah wafat. Yang jadi pertanyaan bagi kita, apa yang kita berikan untuk Rasulullah? Sudahkah apa yang kita lakukan itu membuat Rasulullah tersenyum dan bangga kepada kita? Sebanyak apakah sunnah-sunnah Rasul telah kita amalkan? Maka diwajibkan kepada kita menuntut ilmu agama agar kita lebih mencintai Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan pertemuan kita di malam hari ini mendatangkan berkah, rahmah, dan ridha dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala mengabulkan semua hajat-hajat kita dunia wal akhirah. Mudah-mudahan kita diberikan Allah ilmu yang bermanfaat, hati yang selamat, diberikan ilmu ma'rifah. Mudah-mudahan Allah berikan kita kesehatan, keafiatan, ketaatan dalam ibadah dan taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala menghilangkan seluruh bala, musibah, masalah, dan penyakit yang sedang kita hadapi. Mudah-mudahan kita mati dalam keadaan beriman, husnul khatimah, kabul segala hajat, mati masuk surga bighairi hisab, berkumpul bersama Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Kiranya hanya ini yang dapat ulun sampaikan. Ulun banyak-banyak minta maaf, minta halal, minta ridha, minta ampun lawan pian barataan zahiran wa batinan. Wabillahi taufik wal hidayah wal ridha wal inayah. Thumma assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.